Awan mo ti basura tayo, bakit? Ay nawaw, sakpay laang ti ko na maroli lakay. Imbasura kita yun ah. Nasaya ta bakit? Sa dino, tinang ibasurahan. Ay sos, di mon saludsudin no sa dinong. Tinapatag at awanin ti makikitam a basura. Sigurad mo laeng ati husto pag ibasuraan, tinang ibasurahan. Mun ka di ka madanagan, taginaburak mo't iti daga. Ah. Anya, agkapi ka, taitimplaan ka. Ay, wow, saanan bakit? Saanak nga kapita. Mangidasar ka langan iti kanenta. Sigurado ka? Uy, ala, mangidasar kan. Ala, sumarunuak to. Agawa am nga rod, tapno saan nga agbao ti sinigang nga inlutok itay. Ay, nawaw. Anwam da kita adaga, antipasing. Gaburak lang tiin basura da iti batog may buyet. Naangot nga men. Dumanon pa yan, naging gaya kusina may. Anya tim basura da, ay, anti. Diyak amo no anya. Basta naangot. Diyak mo't nga ron nakita no asino tinang ibasura. Amangan mo't no ni Auntie Mercy manay. Nga ta? Siguro. Masigurado. Da kayo matlatag kakaroba dito eh. Ay, narigat nga agpaiso ti agpabasol. Amangan husto ti atap mo, buyet. Tulungan ka namang bagkat iti daga, ante. Wan man nga rod baro. Agyaman na klaunay. Apay nga ita ka lang, boyet. Saan ka di nga imbagakan ka ano mabalin, kat masapsapa ka nga umay, tawanan ti isaang may. Pasensya kan, Auntie Mercy. Ay di kagkasta-kasta si kabuyet. Inton kon, kisayak titangdan mo. Tinulungak pa nga min ni Auntie Pasing. Di mo ka di makita, binagkat ko ti daga nga intulod iti ayan na itay. Agsalsalod sudak ka din no nakita ka. Ay nawa, kit no asidag lang mo ti balayo iti ayan da. Manula nga adang mo ti ayan da. Ang mabit lang. An-anwan ayan ni Mari Pasing ti daga. Wano, agur-urnong meten iti daga na. Igabor na ka no iti imbasura da anaangot, iti batog ti kusina da. Ha? Ang mga ano da kayo tinangi basura iti dayjay ah. Naangot mo't ngamin. Ura siyak tupay. Diyak maanusan. Ay sos, di kagpabaso lakas ta si kabuyet. Awan ti amok dita. Kan may sa, awan mo't ti maangot ko. Wan ta iti batog mo't ti kusina da antipasing tinakay basuraan na. Nagadulakit din nga ibagbagam. Ha? Ito yun ti kwarta. Mapan mon alaan ti ipapaalakan ka. Tapno makapagsagana ak matay. Ay nawaw, naimbaglaangan ata epektibo ting gabor mo adaga anak ka. Makalang abdamutan iti fresh air. Pudno launay, nanang. Ang nasken aduktalan tayo no asino ti agbasbasura iti batog tayo. Naimbag kumamot ano saan anaangot. Saan mata makaperwisyo damat, nanang. Wan, bantayak taw anak ka. No adda makita, ibagak tukang ka. Rombang nalaang, nanang. Tapno sandan nga ulitan. Sana gapot agol uli magtayo kat ulit-ulitan damatan. Masapa ak ngagpalingke, nanang. Alas sa ispay laang mat iti agsa pa anak ka. Wen tapno saanan ang masapol nga agpila ak iti paradaan. Kun tapno makaawid ak tumatla nga dagos. Ala, si kang ti makaamaw anak ka. Awan ka di ipagatang yun, nanang. Tay gatas ko laang, di mo liplipatan ah. Prutas yung ay. Nadapay kontam, si kanton ti makaamaw. Ibagayo no anya ti kayat yun, nanang. Ang mga no di yun to magustuhan ti gatangag. Ay naanak ka, sa anak mo't kat anak arte. No anya ti adda, ay kati sulatan ah. Tinapatag kat adda. Ay sus, ni Mari Pasing samat jarimuan. Jak pa'y nagaburan ti imbasura. Nakariingmat gaya man. Ay, tinasayaan. Agin lalabas ak pa'y laang. Tapno saan amakadlaw asyak tinagbasura. Ibatik pa'y laang to'y nakaikargaan ti basura mi dito. Ay nawaw. Makapakigtot kamot, Mari Mercy.
Kunak no sino ti magmag na bigbigat. Si kamat gayam. Sa dino nga iti nagapwa, Mare. Ay, ko Mari Paseng. Di talaang, di ta tersena. Kasta ka day. Lumabasak pa'y Maray. Agpatuloy ka mo tapno saan ka amala daw iti papanam. Aguray ka. Apay Maray. At damanan na angot a basura Ay, sige Maray. Umuna ako. Ang mga numaksat tilot-lutok ngayon na pag. Sapay nakaturog pa'y lang ti asawa. Ay, nawaw. Kunak man no nagrubwat ka na nakaw. Amukon no asino ti agbas basura iti naangot dito'y batog tayo, nanang. Ha? Ni Mari Mercey, nanang. Iso ti nakitak alimabas itay. Agdardaras. Kaslada itartarayan na. Tagayam nagbasura manan iti batog tayo. Ay, nawaw. Naglukon day ta akaruba tayo. Ibatik pay lang to'y basket ko dito'y nanang. Mapanak pay lang iti ayanda. Agsarita kami iti nalapat. Naglukon day ta tao. Dito'y pay batog tayo ti pagbasuraan na. Ay na, kaslasaan nga agpampanunot. Nay, anya der aramidam ti balay ket bigbigatan, Mari Paseng. Yun apay nga imot mo ti basuraan, Nay. Adda ka din ni Mari Mercey, pare Ruli. Ada di kusina. Madama nga kapkape, Mare. Ay, umay ko lang intulod to'y basuraan nyo, analipatan na pare. Aday ta, Bagbagaan to ti asawam. Amangan no ipagarup na nga extension ti paraangan nyo, ti batog ti kusina may. Nay, di ka maawatan Mari Paseng. Idi pa nga dagbas basura iti batog ti kusina may pare. Di mila ang ammo no asino. Kat itay, idi ko nakamapanak makitsenda, linmabas ti asawam iti batog ti paraangan may. Kat nay, nalipatan na pa iti basuraan nyo. Naglaingan ti luko, agrason pa'y laang. Anya? Mabalin ka di makasaritak ti asawam, Rolay? Sige, mabit lang tayo pa. Ne, Mari Paseng, si kamat gayam. Wan, imay ko lang intulod ti basuraan nyo. Nalipatan ngamin, Mare. Ay sus. Pasensya kan, Mari. Yung nagkamali ka. Awan ti color green, abasurahan may. Orange laang. Ay nawaw, agrason ka pa ilaang. Ibagbagak laang tipod no, Mari. Ay na, di kan agrason. Ngamin, ni pare Ruli mismo tinangibaga abasuraan nyo daytoy. Saan asyak ti iras-raso ng Mari Mercey? Sa anak nga ubeng. Anya kumapay laang ti pagreklamwam ngay. Saan abali taabono mo't ti basura. Saan mo't plastik. Wen, saan plastik ngam naangot nga rod, Mare? Dumanon iti kusina may. Kasano kami mo't makapangan nasayaat no kastalaang, Mare? Di ka man agarte-arte. Saan abali ta kumpus mo't dayjay. Abono dayjay no kwa. No kasta nga rod, apay nga iti paraangan mi pa'y tinangi basuraam. Apay asaan nga iti paraangan nyo? Ay nawaw, di mo ka di maawatan ti kunak nga abuno matlaang. Abuno dagiti mulam asili ken lasuna. Panagkunam kat sika ti naturay, Mare. Panagkunam kat sika ti husto. Ay na, saan asyak ti kasta-kasta, Mare? Ko ka bakit Apay ngamin nga iti batog ti kusina da Mari Paseng tinagbasura. Ay nawaw, may saka mo trolley. Saan mo't plastik tin basura? Diyo ka di amo ti kunada nga organic fertilizer. Imbes nga agyaman, taadda libre nga abuno dagiti mula na asili kan lasuna. Ay nawaw, matitikas ta pa nagrasason mo. Na, diyo ka di amo adagiti basura akunada anabubulo kat abuno. No kasta si ka nga rod tinaturay Naturturay ka nga rod ngam ni Mari Paseng. Kat sigod man. Di ka kasta-kasta bakit Ingkanto kit di gaburan di imbasuram. Tatnosan nga reklamo dagiti ka aruba. Tano saan? Siyak ti mangitulod kun kay di barangay ho. Anya nga iti plano ni Mersay anak ka.
Kanaw agaburan na ti imbasura na itibatok ti kusina tayo. Naangot nga minang. Di akon maanusan ti angot na. Ay, indagakmat nga umay nga awan mat. Talaga day at tao. Naka-feel-feeling. Nagturay at tao. Anya nga tanong gaburan talat tananakaw. Ay nawaw, saan nanang? Bayan nyo, tati naturay akaaruba tayo ti mga ramid iti dayta. Asino ti banbanugan na? Ay na, mapan kayo pa ilang iti salas nanang. Itulod kunto iti iti kanan nyo. Di kay madanagan ta mapanak iti ayanda pare rulay. Dumabalin ko makat gaburan dananakaw. Nasakit mo't ti agong ken ulok. Tasabali mo't ti angot ti basura da. Ay, waray siyak nanang. Iso akas taunay ti pungtot ko, di napanak iti ayanda itay. Kat, anya ti plano, Mersey? Gaburam ka di dayjay, winnaw? Ay, busy akita. Di mo ka di makita, pasing. Ay, nawaw. Imbagak metken ka abay ampay laang dita. Abuno met laang dayta kunak lang arudon. Tapno maabunuan met ati mulam asili ken lasuna. Di mo kayat dayjay. Makatipid ka pay. Abuno? Ay na, nukas day laang ti amot na uray sa anan. Uray awanan ti libreng abuno dagiti mulak. Naglalaok met ti angot na. Di mi ammo no karni nga tawin no anya. Ay na, isarayo nga min titawayo ah. Da kami ti agadjas? Ay nawaw. Hindi ka kasta-kasta kunaknay. Mapan mo gaburan da jay, winaw? Kayat mo adumanon pa ilang ka ni Kapitan da ito ngay naramid mo. Di mapan kagreklamo. Anya kumaita. Di ka di mabain, Mersey? Di ka mabain amang ipaangot iti basura yo ka ni Kapitan? Sa dinuti pa na, Mari Paseng? Mapanak iti barangay hall. Pasensya ka, ngamnas ka nga ireklamok ti asawam. Na pride mo't ngamin. Ay, kwa Mare. Saklatan ti mga ramid iti ipaaramid mo kumakin kwa na. Sana mabalin pare. Ti kayat ko kat iso amis mo ti manggabor no anyaman day dyan naangot ngayon basura na. Pangasim Maria, di ka reklamo ka ni Kapitan. Nakababain. Feeling tumat. Nagturay tumat ti asawam, Rolly. Di ka madanagan, Mare. Ibaon ko iti ayan nyo ti asawak. Angam kaduag sa nabalay tanalpasan ti trabaho, Mare. Tumakder ka ditan. Mapantay iti anda Mare Pasig. Kita ang aging ina na da tao. Ay, saan asyak ti babayin mo? Ay nawaw, apay ngamin aya. Aramidam no niya ti paparamid dakan ka. Di nakpagpungtuton kunak na eh. Unay kamatan. Di mo man ipapilit ti ammo mauray kang malay. Ay nawaw, abuno tarupam. Dayjay ti abunaw, naglalaok a basura. Apay ngamin aya ang makibibiyang ka si Karole. Tumakder ka dita. Ingkagaburan dayjay a basura. No di mo kayat agaburan. Ala, pidutem ta ibasuram iti usto a pagbasuraan. Di mo urayan asyak ti masuron kan ka. Ta talaga nga iparangguyod ka na. Ay na, agyaman ak unay pare Rolly. Si kalaang gayam ti kabutang ti asawam. Ay nawaw, awan ang yaman na Mari Pasing. Pasensya kayon iti naaramidan ti asawa ka. Jak amo akas jeter aramidan na kahit. Bareng saan nantumatan nga ulitan. Makitak mo't ka ti panagbabawi na itay, kabayatan ti panaggabor na. Talaga asanin na maulit, Mare. Tanulitin na. Ay, siya kon, timang disiplina kin kwa na. Jak kanunungan, tikas diyang aramidin na. Ay, nawaw! Respeto iti kaaruba kat kasapulan. Iti kasta, kat maliklikan ti saan a pagkikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
man pare Tumay. Sigurado. At damanin lukum abalasa nga niya. Saan mat, pare? Wano kachat mo manan ni Gislay na taga kabangi mga barangay. Kasano mga min, pare Lucas? Kanayon nakakulitan. Kinapudno na. Napagtulagan men, ti panagsabat may. Nukas ka mapan ka di barangay ha? Sana, nagsabat kami lata ni Jaylay. Tiyan muna ngamin kat taga Manila. Kat di naam mo at tumi ti gusto anagan ko. Tum, tiyan muna anagan ko. Tayo sumo tinagan ko iti Facebook, pare Lucas. Dayta ka manan pare Tumay. At damanan ti agsangi no ka. Dagas ayamat ti ag-explore, pare. Ugayam, pabuludan nakman kindi iti sapatos mo inton Sabado. Ay na pare, sarde nga mong dayta kalukwam. Hinton maamuan na tipod no, nalpas kan. Relax ka lang, pare. Nalawa ti barangay tayo. Saan nanto amaamuan? Saludsudin ka man na siya. May papanitian niya, Gislin. Kastoy nga min, bes. Adda ti meet up mikin nitong intol umay asabado. Tom? Ay nawaw, kontrolan mo tabuses mo, Anesya. Ang mga no adda makanggan ka. Ah? Asino nga rod dayta atom akamit up mo inton umay asabado? Nitong anabayagan akachat ko, friend. Kachat mo laeng, sa ita, makimit up kang kinkwana. Panag ko nakit agayatak matin kwa na. Uray iti Facebook kami laeng anagamam mo, bes. Kat, taga ano ngay? Taga Manila ka no, bes. Ngam iti ayan ti anti na iti launyon ti pagnanaudan na. Iso nga ammo na matlaang ti Agilocano. Alan ikanak iti tips noan nga ti aramido. Among mat ano boyfriend since birthday gayem mo. Sige, mangtudak iti tips kalpasan ti trabaho tayo. Panagkunam na siya. Mabalin ka diti kastoy akawas kon. Bagay ko kadimo laang. Awan ka din sa bali, Gislin. Ha? Agrup-rupa ka abakot iti kasta akawas mo, bes. Tay kumamat simple ngam elegante akitaan. Tulungan nakman nga rin nga agpili, bes. No para kanyak, mas may mayat no to'y nalabaga. Panagkunam ka di kat bagay ko. Sigurado dayta. Lady in Red kanto iti meet up yu kanitom. Sige, dayti nga rudin ti katanga. Nangina, ngam saan abali? Takasusweldo tayo laang may. Ay nawaw, kunak man no naturog ka, Gislay na nakaw. Sa anak nga rod ang makaturog nanang. Anya, excited ak maning itimit mikin nitong inton bigat nanang. Sa anak ang makaturog. Una yan ti anak ko. Panagpunayo nanang. Nitong nga tan ti lalaki apara kanya. Kasano ko maamasong batak day ta sa ludsod mo. Katjak pa'y mo't nakitkita. Wano nakasarsarita day ta atom nga ibagbagam. Sa nabali nanang. Panagpunakit na saya at mati intensyon nitong kanya. Ipasyar kong tunukwa nanang. Siguradom lang anak ko. Narigat timang namnama ita panawag. Aglalo kat social media lang tinagam-amman nyo. Un ka dinanang, relax kayo lang. Iti saan ngagbayag, addan tumit mayawid kun amanugang nyo. Awan ka di tinapatag nga rami damit ha, Lucas? Ni, aris di kita. Apay ka dito, mi. Mabalit nga itulod na kay Jayle. Anya? Italayan nga. Sana bale? Ikang kantumit lay tigunggunam na ko ha. Nasakti siya. Saan ka na maban iti dayta ang meet up mo? Nuawan mo't la pagplitin. Kasano ko mga min nga adda makwartam? At saan ka ba't nagtrabaho? Nagadumot ang timbagam? Wala tapod numay. Makitit ka nga bang kwartam? At daya kas tamoy pare tumay. Kas na ko nakitayan. Ikan kan tumad lang iti kunggunam. At ang tumad lang mapingay mo. Tom? Gislin? Ay na, pasensya ka no naladaw ha.
traffic mo kami. Okay lang. Tinapatag ka tumay ka. Adada na pimpintas ka gayam iti personal. Ah? Agyaman ako na Tom. O anya, naka-order ka din. Amin. Anya ako. Saan pa ita? Nalipatak namin ti wallet ko. Anya? Pasensya ka na. Agdardarasak namin itay. No nalipatang ti wallet mo, kasano nga rin ang nakadanon ka dito yung meeting place na? Kuha. Libre na kiti naglugan. Okay. Mabalin ka niya siga pala ti agbayad iti kanenta. Tapayadak to. Ito nag-date tamanan. Saanan? Siya kung gastos. Uray saan mo abayadan? Mana, agpili ka no anya ti kayat mo akanan. Tong. Una yung dito ito. Nagninginamot gayang ti in-order na akin nan. Ayos ka kadilang, Jesslyn. Ito yung mingmingan ti bill na bayadan ta. Ah? Ay, oo, uy. Okay, aklang. Agbayad ka nga rin na, tapno makapanautan. Adda ka di pa'y papanantan? Sige, no, kayat mo di mapantay ti mall. Anya? Ada ka di dakes ngayon sawang ko. Diyos ko. Anya ang klase kilalaki to kasangsang ito. Kasano nga umul ka no? Kat nalipatan na ka nung nagkiwalit na. Sa anak mo titi a judgmental. No? Ay na. Dahito'y samot ng tibagbagada a red flag. Napaulinot ka men. Ah, mabitla ang tabayadak ikinanta tapno makapanaw tan. Nabanog akong amagmag na Tom. Panagkunakat nas ka nga agawid tan. Di ka na di mabisin. Mamangano kaya't mo pa'y kape, sakbay nga agawit ta. Sana. Ay, nawaw. Sigurado ka? Wen, nabsugak tay. Nuwas na nga ron. Itulod ka niti paradaan nyo. Tapno makalugan ka magtan. Nasaysaya at pay. Taamangan numatalim mo daw ak adi na oras. Ay, uun kaya ma. Sakbay nga itulod ka. Mabalinti, bumulod iti kwartam. Anya? Awan kami ng tipagplete. Mano ti plete yo aya? Ore, 3,000 kumanod da. Sana bale, bayadak tumot lang inton agkita tamanan. Promise. Kat, kumusta nga iti date you ka ni Tom, friend? Okay lang, mat friend. Iti kasta alangam, kaslasaan ba't nga okay? Ay, jakmat nga min namnamaan akas iti mapasamak, friend. Di mo ibaga nga, Kamali ti pampanunutan, bes. Sa bali lang ang aming tiriknak, idi imutang nitong. Siyak tinagbayad iti kinnan mi. Idi kwan, kuna na nga umutang. anya? Wala ata kuna nakit bayadan ng tumilaan ka no. Sa maysa, mabainak mat amang ibagang awanin ti kwarta. Manulaang mat nga tintukot ko. Aguray ka. Kaya't mo asawan, si kalaang tinaggastos? Kun, apay nga imutang ken ka, friend. Nalipatan na kanu ti wallet na. Anya? Ang amangan mo't no pudno analipatan na. Kasano nga ino inulbudan naklaang. Kat inggagara na. Tapno siyak taggastos. Saan mo't abigdil asyak laang tinaggastos para iti date ni? Ti panangutang na ti jak magustuhan. Ay nawaw, relax lang, bes. Di mo unay panunutan dayta. First meet up mi pailaang imutang kanya. Ay, makapaturn off. Di ka agsaw iti kasta ta ang mga nupod numat piman ang nalipatan na tiwalit na. Bumawing tumat siguro ken ka, bes. Anya tararamidam dito'y balay nga eh. Imayak, tomay ko itong tibingay mo, Lucas. O manay mat siguro ti sangaribaw. Ay nawaw. Sa di naman ang tinangalam iti dayta kwarta tumi. Di mon sa loob sudin. Awatam kindi. Inton ko ang ibabaway. Ay sana. Uray libre latan ti manang itulog ko kan kay Jili. Jacket nga awatan dayta kwarta. Ta sigurado adda kas ti nagtaudan na. Awatam kid din.
kukumlatan. Ay na, di ka man agin dididita, tamok matla kayat mo ti kwarta. Una nga, jak awatan ti kwarta nagtawad iti dagas pare. Jak kaya ti mairaman kada kita akalukwan. Okay, no di mo kaya. Kukwaklatan. Basta di naksingsingirin, ha? Anya launay ti pakarikot am Jesslyn anak ko. Itay pa'y adi ka makain na. Inblak naksamat din nitong iti Facebook nanang. Ay nawaw, apayain. Jakmat din maichat nanang. Amangan no adala ang problema iti Facebook na. Uray iti may nga account ko. Jak ma-search ti account na. Panagkunak kat nag-deactivate day jay. No kasta nga raw, bayamaw. Di mon pilitan. Amangan no nagbaliwan ti panunot na. Ay nawaw, saan amabalin nanang? Na, apay kumaasaan. Saan na pa'y abinayadan ti utang na kanya? Ay nawaw, imutang pa'y gayam kun ka anak ko. Kumusta ngay na siya? Na-search mo ka din ti Facebook account ni Tom? Saan nga ro, Jesslyn? Ang mga no, nag-deactivate mo tan. Ay nawaw, saan na mabalin ah? No di nakakayat, di bay amon bes. Di mo sayangan ti oras mo kenkwana. Umaangam sayang ti inutang na, di na pa'y nabayadan, bes. Day talaang tirigat na bes. Ang mga no inulbudan na kalaang day dya lalaki. Makita day ta Tom, talaga apagsasawa. Kasano nga rod kat di mo matam mo ti balayda. Day tan ti kunkunada nga scam at first meet up bes. Kalpasan nga in libre. Kalpasan a pinautang mo. Saan matan ang nagparparik na. Ay nawaw. Makabulan ng tinapalabas. Ngamjaklat na makontak day je Atom, bes. Anya nga tano, ipus mo ti rupa na iti Facebook, bes. Aywan anya. Ikam iti pagnakman na. Agrawam ti kasta a klase ti lalaki. Iso na lang ta sa bali mo. Naka-face mask diladawan na ang nakasave iti cellphone ko. Ay nawaw, mabalinan day ta. Saan nak nga ta katawaan dagiti tattao? Ang mga no ibagada nga uto-uto ah. Saan kamat nga uto-uto, bes? Nagtalag ka laang mat iti dadya tao. Iso na laang, ta saan mat gayam ang mapagtalkan ti tao ang nagtalkam. Nawan nakit di ah. Itagnak to a iti post mo, bes. Saludsudam laang no adamakin am-amukin kwa na. Ay, Tumi, kita ang tagwarwaras iti Facebook post. Facebook post. Anya Facebook post day ta, pare Lucas. At damang sapsapol kang kanay. Kitak man. At data, mingbinga man na yung bag. Ni Jesslyn, saan kanay? Ay nawaw. Apay ngay post na. Anya nga ti comment ko. Ibagak nga mamuka. Ay, sana. Saan? Ay sus, dagas kan. Natsambaha mo ti palaban na babae. Ada nagchat kanyak, Jesslyn. Am-am muna ka nun ni Tommy. Ay naman. Asino Atomi? Ni Tom, Tommy ka nun mo, ti usto anagan na. Kunak no taga Manila, taga Kabangibang Batgayam a barangay. Asino day ta nagchat kan ka, bes? Best friend na kanumat. Amangan mo't namang trip lang. Saan, friend? Ada insin na kanyak aladawan da. Iso ang masigurado, apod no ti ibagbaga na day dya tao. Nukas nga ron, ibagam kan kwa na ang mapanta iti ayanda. Ha? Ulbud day di Atomi. Jesslyn, anya ter aramidem dito balay. Long time no see, Tommy. Kasano na mo ti address ko? Saanan anapatag no kasano? Ah, Tikunam ka di kat saan ka asapulan, kalpasan ti naramid mo kanya, ha?
Ha? Kamali ti babae abinik ti ma'am. Kwa, agpalawagak. Ay sos, awanan ti rumbang nga ipalawag mo. Bayadam kit di ti utang mo kanya, tapno malpasan ti saritaan. Di mo pigsan, Texa. Nakababahin ka dagiti karubak. Sika tinagaramid iti kalukwan. Ket ita, sikamit laang timang sagrap iti bunga ti dakas nga aramid mo. Saan ka kuman asingiran iti utang mo? Ngem na panunot ko, nga amangan no adopay ti babae abiktimaan. Pangasim, iti unag ti pagsaritaan ta. Ay saan? Dito yan. Taga Manila gaya ma. Pasensya ka na. Bayadak ti utang ko. Iso pangasim tagsartan kan. Ikanak lang iti gundaway tapno makadiskitarak. Kano mabalin, i-delete mo kuman ti inpost mo aropak iti Facebook. Nakababain nga minang. Ay, nawaw! Di ka agaramid iti kalukwan, no di mo kayat ti mapabainan. Well, papagayam, itan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Agtugaw kan, tamangan ta, pasayng anak kaw. Awan ka di maangot mo, nanang. Ha? Ay, nawaw. No sa anak nga agbigdot, ket agap-gapo iti arubayan tayo. Ay, wun nga agpaysaw. Anya ngay dayjay. Makapaawan ganas amangan, nanang. Ay, adda siguro manon imbasura da. Anya kumangay, nanang. Siripong mankit di iti tawa tayo, anak ka. Rumwarak lang ang tamapan ko kitaan, nanang. Naglukon no asino tinang ibasura iti dayta. Nagsakit ti agong ko iti angot na. Jak amo no karni nga ta dayta wenno niya. Kag, anya ngay tinakitam pa sa ing anak kaw. Jak mailasin no niya klase ti basura dayta, nanang. Ginaburan damot iti dagang kurang. Ay, nawaw. Nagsakit ti agong kan ulok iti angot na, nanang. Sino nga tamad nga itiluko anang ibasura kada kita? Awan ka di nakita yo, nanang? Jak nasiputa na nakaw. Ang mga no inranada itay aglutluto Naimbag kumaa, no iti batog da tinang ibasuraan da. Dito'y pailang mo't batog tayo. Bayam, tasiputak to no asino ti agibas basura iti batog tayo. Anya nga tano, iti salas pailang ti pangananta, nanang. Ay wunlat na ko. Saan tamot ang makapangan dito'y kusina? Tadumanon mo't dito'y ti angot ti basura da. Maray. Adda ka di ibagam, dimsi. Kwa? Kumusta kumatitat daton ko kung ka? Damaga kuma, no adamula namnama. Kinapudno na, dimsi. Adamot panagayat ko kun ka. Iso na lang, takas lang mabutang. Apay nga mabutang ka ako ng mic. Amangan mat no pasangitan nakto. Amangan no isukat nakto inton maumakan kanya. Ay nawaw. Santo ang mapasamak ti kastamaray. Ikarik, adi kanto pagsangitan. No lakit dita, aklunan na. Dimsi. Ikarik ngayon ton agasawa tan taon. Di kanto paldaangin maray. Di kanto agrigat iti dunak. Di kanto agtrabaho apulos. Aglutaw, aglaba, aginaw, agdalos, kinaminan. Trabaho agtuanan da kita. Ay labyaw, maray. Sige, uwanin. I love you mo't, Dimsi. Ay nawaw, nukas datahan. Uwan, Dimsi. Yes! Yahoo! Ay, thank you, Amaray. Kat I love you manan. I love you todo without pray now. Nanang! Oh, apay, Ay, no? Dimsay. Naragsak ka mo, tanakaw. Mga asawa ko, nanang. Kaya't mo asawan, inaklon na kan ni Maray.
Unanang. Ay, jak paluspusan day jayan. Isong asawa kon. Dumanon tayon. Ay nawaw. Kat adda nga rod busbusan para iti panagkalaysaya. Ada nanang. Ado. Ada mo urnong kau. Manipod iti panagpaspasadak iti tricycle. No kumurang di umutang tayaw. Anya? Makamuditan. Tinapatag ko may kalaysa akon ni Maray. Ay katsika ang nga rod tim si anak ka. Unanang. Ikalaysa akon ni Maray iti kabiitan na panahon. Iti kasta. Makaanak kami pa iti sanga dusina. Inem a babae. Inem a lalaki. Ah, Pasig to anapipintas ken naggugwapo ti pasngay ni Marinanang. No kasta, nobyo mo ni Dimsay, ading kao. un manong. Kat agkalaysa kamin iti mabiit. Ay, nasaya at ano kasta. Sang buto niyaw, tanay. Tantani kayon matinag iti kalendaryaw. Un nga rod manong. Parang makaisang but kayo pa iti maysa. Uno, uray doa kumamay. At no manayunan mo ti apo ko dananang kantatang. Ay un amanong. Kat masigurado. Napipintas kan nagugwapon to ti agbalin nga anak bikin ni Dimsi. Ah, Saan akas kadagiti daduma dita? Saan ang mailadawan ti rupa dagiti anak da? ay nawaw. Ay, aguyaw ka man nga tanading ka. Matitikas ta. Sana nasayat nga ugali ti aguy-uyaw. Ay nasaan a panaguyaw day tamanong? Ibagbagak laang ti pudno. Kitaam ni Samantha a kaaruba tayo. Nakapimpintas. Ng pande mo di nakiasawaan na. Ah. Iso nga awan papanan na no di pandek metlaang dagiti agbalin nga anak na. Adapay anak da ako gangin. Pandek nga agpay so di asawa ni Samantha. Ngam nasing pumay. No siyak lamay sa adayo anapatpatag ti ugali ng tilanga. Iso gusto ko man day tapan ng uyaw mo ating kaw. Ay sus, dakis nga uyaw ti pada a tao. Ay nasaan nga uyaw day tamanong. Ibagbagak laang ti pudno kunak manan. Naa. No, apay mat ngamin akinayat ni Samantha day di alalaki Kano nagadumat ti nagtataer nga agar-aram iti kankwana. At dapay lakay abak ng ide. Ah, Kat sayang laang ti kinapintas na. Tanagtinag iti kaskin ni Gregorio. saan asayang? Ngamin, naragsak mo ti binukul da pamilya. Ken may sa nasisingpet, ken responsable dagiti anak da. Naggagagdang ubing. Sa nakas kadagiti dadto mga ubing nga feeling back nang napintas da kang gwapo da ngem nagsasado damay. Kamo dyan na. Nalpas mo ilati kasartan bakit? Unyarod lakay. Ay na siya, kung ti kararagsakan ang lalaki dito'y lubaw. Ngamin, nakaasawa itinapintas akas kang ka. Oray siyak mat adim si. Naragsakak mat. Ngamin, nakatataer tinakiasawaan. Ay ka, agar amit tangarod adagosan iti baby ta. Kaya't kung ti madaan iti anak, uray may sadusina ko matika aduna. Sakit pasig agwapo kan napintas. Ay nawaw! Ay na, nagadungay tamay sa dosena din si. Ay gawa na. Tapnodan to katulungan tangag trabaho. Kunada nga rodan. Damor, damerier. Ay nawaw, mayatak itikas ta akin na ado ti agbalin nga anak ta. No, sika ko mati agsigaw. Ha? Siyak mati agsigaw. Ay, Iso nga umanayang di may sa, wenod walaang nga anak ta. ay nawaw. Ay siyak ti masurot. Ngamin, siyak mati aganak. Saan asika? Oh, naawatang. Kat, kasano nga manong Dimsay? Nakabukal kayo kaden ka ni ipagmaray? Ah? Ay, win. Madama ang mabubuo, ading ka. Kumapoy kan sakit di manong. Agdua tawanan tinapalabas manipod nagasawa kayo. Ngam aging gaita, awan pay laa. Manariman pa'y lang nga road.
madamatipan nakaaramid na. Dahan-dahan ako nada iti Tagalog, ading ka. Iti kasta, planchado ti pan nakaaramid na. Ay sos, agawaan nyo tanay. Mapanan titawan, manong. Uwing ka day. Patsek adandanin agsikog ni ipagmaw. Paspasan nyo kumamat kayo. Tanay, masikukak manan. Ay na wow. Manayunan man nga ruda na iti may isapay bardangisit ti pamilyayaw no bilang lang. Bardangisit lang nga rudahin. Logpapay ti agong da. Na Ay, pasensya ka natin ko No danto mo ngamin na po daw nga agar-aram idiking ka. Ngamday mo bardangisit ti kinaya mo. Ay, di ka masaksaktan Ngam po mo ngamin anangisi ni bayaw. Ha? Ay, pagan anumot nga tinapudaw no sadot kan artak mat. Pagan anong mo ti asawa nangisi no saan mo mo't ang display ti kaduan ti tao. Oh, kakasila ang dagiti anak mo iti uyaw, ading ko. Na. Awang mo naluto amakan. Sabay magpisinak. Unay. Bakit? Yahoo! Adakon bakit? Sa dino tayan, Mau? Ada, ito'y kwarto lang ay. Agbuy-buy at ititibay. Ay nawaw. May ang mga agpaiso ti iladam di tangag buy-buya ititibay. Ang mawang mo naluto amakan. Ay na apo, agkaiwan at mainawan iji kusina. Ay na, nagluto ka mat kuman Naginaw kung nagdalos ka. Ay nawaw, di mo't kinunam ide, asikat ti mga ramid amin kadagita. Ha? Kinunam ide, agasawa tanton, kat di nakpagtrabahuan. Iso arumbang laang nga road, asikat ti mga ramid amin kadagita. Ta isumat nga road ti inkarim, saan ayadim sen? Ay nawaw. Alaing ka aginaw, agluto ka mo ten, tamabisbisin akong. Di nakdisturbon, tagbuy-buya ayaban nakto inton makalutukan. Nawata. Ay nawaw. Inayadamot ati mga nanakaw. Ay unay kan. Kaskalasaan anang nangan iti manong aldaw iti kasta pa mayam. Nakasta unay nga ron tibisin ko na nang... Ninayadam ko na ang mga numaltutan ka. Ay na, wow. Ay na, nabsuga mo langan. Apay, awan na luto ije balayaw. Tapay adito'y ka nga imay nangan. Kuha, nanang. Awang nga ron. Saan mo ta nagluto ni Maray? Anya, day, apay ngay asaan na naglutaw. Katamu na mo't nga agaw-awid ka iti aldaw, tapno mapan kamangan. Jakman amo nanang. Kahit kumusta kayo mutan, apay, saan pa'y nga aginaw ni Maray? Awan pa'y ayan na buuyo, anak ka. Awan pa'y nga ron nanang. Ay, katlalay ngam ngamin Kasanungay amatong paljay kunam, amang puli ka iti gwapo kan napintas, no agkapoy-kapoy kamot. Huwag ka di nanang. Adan to. Patsik adandanin agsikog ni Maray. Sigurado agwapo kan napintas to ti agbalin nga anak may. Saan apandag? Saan mo't anangisit? Kun saan akugang iti agbalin to nga apo ko yung kanyak. Natundiris to ti agong da. Kas iti agong kaw. Sandan to alugpap, akas kadagiti anak ni Rika. Ay na, aguyaw ka man ako na nakaw. Saan mo na nang awang mo't uyo-uyawag? Ibagbagak lang ti example. Uray panda, kugangi, kas kada nangisay, no nagagat kan nasisingput damag, awan parikot iti daita. Unangam saan mo't ama ibagay iti rup-rupa da? Oh. Ay na anak ko, ugali ti kapatgan, saan ket alanga. Ay na, napataglat ti lang mo nanang. Iti kasta, proud ka maut amang i-display. Kasi ugali ken langa ken ugali, agkadwa dagita adwa. Dayta ti makuna balance. Italamadlaw ko bakay. Diyan niya. Saan maggaman na pintas di asawa ni Manong mo asanay? Ha? Nasabat ko ngamin itay. Permit ipanangisam na kanya. Rumrumwar pa iti gugut na sika. Wen, talaga arum-rumwar dagiti gugut na no kasi nga umisag. Ganod.
No nakatalikaw. Apaw! Nagsiksay. Ayaw! Ngum na sumangon. Ay na! Apaw! Apaw! Kas lagkisiw nga udang. Kuno nagwapo mo ni Manong Mau. Apay nga, kas niya ti inasawa na. Dayta tijak mo dimsi. Ayun, imay gayang binulod ni bayaw mo abardang isit tay karamatilya ken pala itay. Ay na, grabe ti payuod na. Kaslasaan ang nagdigdigos iti makabulan. Ha? Ay na, nagaputak pa yun Tadyak mo't maanusan ti angdod na. Sapay naganglit. Urayak laag bakwar itayon. Ay nawaw. Ibagamtuman iti kabsat mo. Tani, kababain mo maangot ti daduma. Ha? Ay, win. Ibagak to ni Rika. Dimse, rumwara. Papanamaya ba kay? Mapanak man agpagnapag na ijay ili. Maburing at dito balay. Ada kwartam? Awan nga rod. Mangted ka man. Antoy. 3,000 tayo ta. Nayunam Anya? Nayunam ko na. Anayom 5,000. Ay nawaw. Alan nayunam mo. Tapay. Pagandaan mo iti kwarta. Mapanak agpa-drawing iti kiday. Iti kasta. Ad-adda pumintasa. Ay nawaw. Mutuyan at inayon na. Hey, abaw. Mabilang raw. Tamangalak pa iti wallet ko. Dara sa mga rod tadyak maladaw iti papana. Dimsi, Apay ba kahit? maditipagpagit, aglaladota. Kasla kayat ko ti agit-itang agmalmal. Anya? Ay. Amangan no aginaw kan ba kahit? Sa lakay, 2 bulan nga minan kat ajak nagbinulan. Ha? Agpaisaw? Ay nakusta. At nangarudan ba kahit? Nakabukal tan iti baby ta. Siguro ngamin, adot ijak magustuhan nga angot. Kan agbiro kak itinaalsang. Ay nawaw. Ay sus, masikog ka nga rudan na talaga ba kahit? Ay na, maragsakan ako unay ba kahit? Kamod dyanan na, maadaan tamila iti anakain. Ikatangan nakman nga rod iti mangga, santol, salamagi, kan aminon anaalsang. Makapangpanganak una yun lakay. Ay, sige. Mano akilo ti kabalam nga ibusahin. Ay, ayatak nga asawak. Ibagam tayo na gumatangan. Kun makasidsidang akpay iti paltat, jay tinunong, mangala ka jay dakkel, wan. Win. Sige, ibagam amin noon niya ti kayat mo. Gatagag amin parakin ka. Maray, my loves. Mano abulanan day tasikog mau maray. Indam abulanan ananang. Nay, indam abulan laeng kastauna yun tidakkel na. Awan nga rod nanang, marigata nak ngagkuti-kuti. Nagdagsan ngamin. Nagpa-ultrasound ka kadain. Saan pa'y nanang? Nay, apay ngay. Rumbang laeng ang nagpa-ultrasound ka kuman. O nanang, agpakuyog akto kinidim si Inton bigat. Ay na, nagsaya at ti Diyos ka na tabakit. Agasam man, inik ka na taadagos iti duwang nga anak. Wen nga rin lakay. Isumat lagayam ang nagdakil ti tiyan ko. Kambal mat gayam ti inawag. Ba nag-apakaragsak ako na bakit? Dua adagos ti anak ta. Wen angam nagrigat ti agaw-awir. Sigurado ang marigatan ta nga agaw-awir lakay. Hindi mo pagparikutan day tabakit. Ay abantaan ni nanang. Isu ti mang tulong kada ta mga iwan kadagiti kambal nga anak ta. Sikat ti makaam mo lakay. Uwan bakit? Ay no, magagaranak una yan ang makakita kadagiti ipas ngay mo. Dimsay, Ay, nasaya tanda kayo nanang. kumusta? Naganak ka din ti asawam. Ay, saan pa yung rod? Urayin da ka na, kabalan na nga aganak iti normal. Hanggang saan? Ay sus, kapilitan nga isisaryan da. Kasta ka di. Tuwan nanang. Ay katsapay kumaat ang makaanak iti normal. Sapay ko mga rod nanang. Ay, urayin da dito eh. Adalain na gatangan biit.
Agsubli ka dagos nanang. Sige anak ka, darasam ko malaan. Nasaya at adakan din sila. Uy, bakit? Ayan na ngayon dagit yung nakta. Dagit adaman at dadadik aktiv. Ay, namaw. Ay, kita man. Hello, baby. Ah. Na. Apay ngay. Ni, apay lakay. Kuha. Kaslada mo na barnisan. Ay, sti, na itunaw.